Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak di vlog nan kini ko di partangahan bulan Oktober. Lah babarapo bulan nan barlalu dari vlog sabalumnyo, rasonyo lah banyak lo parubahan kini. Nan sabalumnyo urang baru batanam, kini lah batanam padi lo baliak, lah mulai lo gadang. Baa lo bantuaknyo kini? Bolah kito caliak basamo. Lai cukuik nangko jo bolah. Manusia sipaik kilaf lah namonyo, kok ado gai nan sasek, iyo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Kini, bia nak sanang ati, mari kito caliak video ko sampai sudah. Jauah bajalan banyak nan tampak, tasingguang ka naiak, talantak ka turun. Salamo parjalanan, kok ado gai nan tak tasapo di ambo, dunsanak sadonyo, mohon diberi maaf. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.